السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وكاع العائلة وكل أبنائي وبناتي يكونوا بخير. اليوم رايحة ندير لكم واحد يعني درس وتمرينات الكراسة الأنشطة تاع السنة الخامسة ابتدائي. نبداو على بركة الله، نقراو النص، نقراو le texte ومن بعد نروحو les questions. نبداو. Notre visite du musée، يعني زيارتنا للمتحف. Le samedi 10 décembre, السبت 10 ديسمبر، nous sommes allés visiter le musée national سيرتا. رحنا زرنا متحف الوطني سيرتا à Constantine اللي جاي في ولاية قسنطينة. Nous sommes partis de l'école à 8h30. رحنا من المدرسة على 8:30. Et revenus à 17h. ورجعنا على 5، يعني 17 هي 5 مساء. Le musée se compose de plusieurs salles. المتحف يتكون من عدة حجرات. Notre guide nous a montré des objets anciens. المرشد نتاعنا ورانا عدة أشياء قديمة. Dans le passé، في الماضي، les Algériens fabriquaient des ustensiles de cuisine. يعني في القديم الجزائريون كانوا يصنعوا الأواني نتاع المطبخ avec la peau des bêtes، بال الجلد نتاع الحيوانات. Ils faisaient des vêtements، كانوا يصنعوا الملابس. D'une salle à l'autre، من حجرة إلى أخرى، nous avons vu des tableaux، شفنا لوحات، des sculptures هما المنحوتات. À la fin de la visite، وفي آخر الزيارة، nous avons rencontré un sculpteur، تلاقينا بنحات، qui nous a montré ses statues، اللي ورانا التماثيل اللي دايرهم. Quelle belle visite، ما أجمل الزيارة. Les élèves de 5e année école 1er novembre Constantine. يعني هاد التلاميذ هما اللي كتبوا هاد النص. Alors, je lis puis je réponds. Quel est le titre du texte؟ Le titre du texte, Notre visite du musée. Qui a écrit ce texte؟ Les élèves de la cinquième année, école 1er novembre. De quelle visite s'agit-il؟ Il s'agit d'une visite au musée national Cirta. Qui a montré des objets anciens؟ Le guide a montré des objets anciens. المرشد هو اللي ورى هاد الأشياء القديمة. نروحوا للصفحة اللي من بعدها. Donc نشوفوا هنايا، هنا قال لكم املأ. Alors, avec mon ولا ma camarade, je relis puis j'écris quand et où. La visite du musée national Cirta. احنا هنا زيارة متحف الوطني لسيرتا. La date de la visite، تاريخ 10 décembre، 10 décembre. La ville, Constantine. L'heure du départ, 8h30, 8h30 minutes. L'heure du retour, 17h، يعني 5 تاع العشية. تعمروها كيما هكا. Ça y est، نروحوا. J'écris les mots du texte qui correspondent aux images. La vie des Algériens au passé. Alors, les Algériens fabriquaient des ustensiles، هادو أواني. Avec la peau des bêtes, ils faisaient des vêtements. Ça y est، هذا ما كان. ومن بعد je regarde les images et je complète avec les mots du texte. Un peintre est un artiste qui fait des tableaux. Donc le peintre الرسام يدير لوحات. نروحوا للصفحة اللي من بعدها. هذا شكون؟ هذا un sculpteur، يعني نحات. C'est un artiste qui fait des statues، تماثيل. Qu'ont fait les élèves à la fin de la visite؟ À la fin de la visite, les élèves rencontrent un sculpteur qui leur montre ses statues. تلاقوا بالنحات. Quel est le sentiment des élèves؟ Je relève la phrase qui le montre. Les élèves sont contents. Quelle belle visite. هذه التالية اللي كانت في النص. و je donne un autre titre au texte: Au musée de Cirta. Donc ماشي حاجة صعيبة، لازم المهم هو النص، كي تدقوا في النص وتفهموا النص جيدا يجيكم الأسئلة يجيكم سهلين. إن شاء الله تكونوا استوعبتوا هذا يعني هاد التمارينات، ونتلاقوا في فيديو آخر. تهلاو في روحكم، السلام عليكم ورحمة الله.